Kita dikelilingi pohon dan apa itu teman-teman? Astagfirullah. Mudah-mudahan kalian lihat itu ya.
Oke, Sapo, kita makan dulu. Nah, kita sudah lapar ya, Sapo. Katanya aliran sungai ini dinamakan Sungai Kembar. Unik sekali ya namanya. Sempat saya berbincang-bincang dengan warga juga. Katanya di dalam hutan itu ada sungai dan nama sungai itu adalah Sungai Kembar. Unik ya, Sapo. Dan cuaca malam ini nampaknya sangat cerah. Nah, kita sudah makan dan ngopi. Mungkin kita mau istirahat dulu ya, soalnya kita capek. Oke, Sepo, kita akan ketemu sekitar jam 12 malam ya. Nah, kita mau istirahat dulu, Sepo.
sudah jam berapa, Sepo? Ya kita ketiduran ini. Astaga. Ternyata sudah jam 1, Sepo. Ketiduran, soalnya enak sekali tidur. Ya, mungkin kita sudah waktunya ya, cek-cek di luar tenda ya. Oke, Sepo, kita lanjut. Jadi seperti ini penampakannya ya, Sepo ya. Di sini tadi saya melihat sosok yang agak samar, sepuh. Ini pohon besar ya. Nih, sepertinya di sini pohon yang sangat besar sekali. Apa itu, Sepo? Sepertinya ada masuk di dalam baju saya. Entah itu apa, mungkin semut. Ya, seperti ini penampakannya ya. Ini pohon yang sangat besar ya. Jadi kita camping pas di pohon-pohon yang sangat besar. Jadi kita dikelilingi pohon dan apa itu, teman-teman? Mudah-mudahan kalian lihat itu ya. Apa itu, teman-teman? Mudah-mudahan ini tertangkap kamera ya. Astagfirullah. Astagfirullah. Ini pohon besar sekali ya. Sepertinya ada sesuatu tadi di sini, tapi ya lupakan saja. Kita datang ke sini kan bukan untuk menantang ya atau bagaimana. Kita hanya datang menikmati alam ya. Ya, begitu saja ya teman-teman ya. Ini nampaknya ada sesuatu, tapi kita abaikan saja ya, karena kita datang ke sini bukan untuk mencari hal-hal yang seperti itu ya. Oke, kita kembali ke tenda. Ya, Sepo, mungkin itu saja yang kita tangkap malam ini ya, Sepo ya. Ini sudah sebentar lagi azan ya, azan subuh. Jadi kita akhiri sampai di sini dulu ya. Dan sampai jumpa di video selanjutnya ya, Sepo. Oke.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.